Nawr bod chi wedi gwneud yr prawf 1 a'r ymarferion, dyma'r atebion ar gyfer prawf 2. Ar y chyflenau isod, plotwch 5 saith a labelin P. Nawr mae'n anodd i weld y llinellau, so cymryd bach ofal, 5 ar draws, saith i fyny, credu mwyn am fynd fyna, labelwch yn P. A wedyn fan hyn, lluniwch y llinell Y yn hafla 4. Nawr y ffordd i wneud hwn yw edrych ar y chelyn Y a gweld ble mae 4, ble mae'n hafla 4. Chi'n marcio y llorweddol. So o ganlyniad i hynny, rwch eich premesur yn llorweddol ar draws. Dyna'r llinell lle mae Y yn hafla 4. Alright. Gyda'r un nesaf, mae'r diagram yma yn nodi sawl item gwahanol. Y ffynon yw hwn. Okay. Bwrdd ac deuddeg yn y blaen. Dros y dudalen, mae'n gofyn wedyn beth yw cyfesurynnau'r ffynon. So y ffynon yw y siop yma fan hyn. Okay. So mae'n 4 ar draws, 3 i fyny. So 4 ar draws, 3 i fyny. Mae garddwr mynd i roi y bwrdd a'r cadeiriau pren yn A. So, -1, 2. So, -1 ar draws 2 i fyny. Rwch A. Peidwch trio wneud y diagram. A wedyn y llwyn blodeuol yn B, sef 1, 0. So, 1 ar draws 0 i fyny. So, mae hwnna'n mynd fyna. Mae hwnna 1 marc, 2 marc am leoli'r itemau. Ar yr un nesa, ar y papur sgwariau, lluniwch y pwynt A yn 2, 5, 2 ar draws 5 i fyny, B yn -4, 2, -4 ar draws 2 i fyny, B, ec yn -2, -2 ar draws -2 lawr, ec. Plotwch pwyntau fel mae petrial yw aber cyda. Right, no, petrial, dyw hwnna ddim yn edrych fel petrial, so falle byddwch chi gofod troi y papur. Ond i fynd o B lawr i C. I ni, os dwi'n rhoi'r llinell mewn, falle mae'n haws i weld. O, rhain. So, petrial. So, os fi'n mynd o B i C, fi'n mynd 2 i'r dde, 4 lawr. So, os fi'n mynd o A, 2 i'r dde a 4 i lawr. Ie, mae hwnna'r un symudiad i fynd o B i C. So, mae D yn mynd fyna. A dylech chi gallu gweld wedyn, mae hwnna yn ffurfio petrial. Ond wedi troi. So, mae D wedi cael ei roi mewn. Dargan fyddwch gyfesurynnau canolbwynt BC. So canolbwynt BC. Wel, hanner ffordd. Mae'r hanner ffordd fyna. So -3, 0. Okay. A wedyn, fain yn i'r tudalen ola. Cyfesurynnau 3 o fertigau, cofiwch eto corneli. Parallelogram yw 5, -2, -3, -2 a -2, -6. Mae'r graddfa digon mawr fan hyn i chi fynd ar draws fesul 2 sgwar. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, -1, -2, -3, -4, -5, -6, 2 yn Milan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, mae do lawr, -1, -2, -3, -4, -5. Right, so 5 ar draws, -2 i lawr, so 5 ar draws, -2 i lawr fyna. -3, -2, so -3 ar draws, -2 i lawr, mynd fyna. -2 ar draws,
minus 6 i lawr, sorry. So minus 6, minus 2 draws, minus 6. So, parallelogram. Yn ni gallu gweld yr un yn mynd I fyna. A wedyn, allai mynd ar draws I fyna. Yep. Os fi wedyn yn cyfri ar draws 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O fan hyn, ar y top. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So os fi'n neud yr un peth ar gwaelod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Os fi wedyn yn un o'r rhain. Cwblhau y parallelogram. So, pedwerydd vertig yw minus 6 ar draws. Sorry, positif 6 ar draws. Minus 6 lawr. A wedyn mae'n gweud darganfyddwch cyfesurynnau canolbwynt y croeslin, y midsection. So, os fi'n troi y papur, hwn yn mynd o gornel I gornel, hwn yn mynd o gornel I gornel. Ble maen nhw croesi I gilydd yw fan hyn, so mae hwnna hanner ffordd, so 1.5 ar draws, a faint I lawr, minus 4. Okay, so gwiriwch eich atebion yn ofalus, cymerwch ofael I fynd dros y fideo, jyst rhag ofn chi'n neud rhywbeth yn anghywir.